Nyob zoo rau ntxiv rau peb ib tsoom kwv tij nkauj muam lossis tias tsoom phooj ywg cov saib cov mloog uas hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus sawv daws. Daim duab uas peb tseem tab tom pom ntawm no no ces yog ib tug tub hluas nws muaj ua li uas 19 lub xyoos ntawd. Ces raws ua li uas tham no ces tus leej niam ces nws tuag ntxov ntxov thaum uas tus tub ntawd tseem me lawm. Ces tus txiv kuj mus yuav tau ib tug niam yau coj los ua nws niam thiab. Ces thaum uas yau no ces kuj tsis ua li cas, tab sis thaum uas loj hlob es tus tub ntawd paub qab hau lawm no ces tus leej niam thiab tus tub ntawd txawm cia li sib tham lossis tias sib raj sib rees. Ces los rau tom qab thaum uas tus tub ntawd nws mus kawm tag ua qaib peb ntawd, ces yog li no no ces nkawd txawm cia li tuav tswv yim hais tias yuav muab tus txiv ntawd tua. No ces tus leej niam txawm cia li mus yuav tau ib pob kuab los nas coj los rau tus tub ntawd. No ces tus niag tub ko ces yog ib tug neeg uas ua hauj lwm los nws tsis tshua quav ntsej thiab no ces txawm cia li coj pob niag kuab los nas ntawd coj mus tso rau saum uas tus txiv lub rooj uas tus txiv ua ua hauj lwm. Ces tus txiv mus ua hauj lwm los no ces tus txiv nug hais tias ua cas es muaj ib pob niag kuab los nas nyob rau saud. No ces tus leej niam hais tias ntshai yog tus niag tub mus yuav coj los los nas. No ces nug tus niag tub no ces tus niag tub hais tias yog tus niam yau ntawd muab rau tus niag tub thiab ua li no. Ces yog li ntawd ces tus txiv ntawd txawm cem cem ob niag niam tub ntawd hais tias neb txhooj kum cas es tej niag no yuav cuag li ua khoom noj li es txawm cia li coj los pov rau saum uas kuv tej rooj ua hauj lwm no li. Hais li no no ces tus niag txiv ko cia li coj pob niag kuab los nas ntawd coj mus pov tseg lawm. Ua li ntawd ces los rau tom qab no ces kwv laj hais tias yog nkawd tsis muab tus txiv ntawd tua, ces nkawd yuav tsis tau ua nkauj ua nraug thiab yog tias tus txiv paub ces ntshai tus txiv yuav muab nkawd tua ua ntej li thiab. Li ntawd no ces tus niag tub thiab tus niag leej niam ko cia li siv siab no. Ces hmo ntawd tus leej txiv mus ua hauj lwm los, ces tus niag leej niam thiab tus niag tub ko txawm cia li tuav tswv yim hais tias hmo ntawd ces yuav muab tus leej txiv tua. No ces ntshai tus leej txiv los kuj tsis tau muaj lub txim tuag thiab no ces ob niag txawm cia li mus npaj qws npaj riam tej no ces tus leej txiv mus da dej rau hauv uas lub tsev da dej. Ces tus leej txiv tawm los no ces tus niag tub txawm cia li tib riag tus leej txiv txhais niag npab tu nrho, ua ib yam li uas tib niag nkaug hov ntawm uas sab tav ntawd. Tab sis tshua tsis ncaj rau hov ntawm uas nws lub plab thiab ho txawm cia li nplij kiag hov ntawm uas ib sab tav ntawd. Mus lawm no ces tus leej txiv txawm cia li qw nrov nrov thiab ces muaj ib lub nais pag dej nyob tsis deb rau ntawm uas lawv qab tsib taug ntawd ces tus niag txiv txawm cia li nrov plog rau hauv uas lub niag pag dej ntawd lawm. Ces yog li no ces tus niag tub ko ces khaws cov niag nkaig hov ntawm uas lawv tog tsev ko mas nrum pis pis poog poog rau hauv li no tab sis tsis raug tus txiv thiab no ces tus txiv txawm cia li tawm tau ntawd mus rau sab tid, mus cawm siav hov ntawm uas cov neeg zej neeg zog nyob tsis deb tsis ze rau ntawm uas lawv cheeb tsam ntawd. Li no ces kuj yog tias ib qhov teeb meem uas nws txaus txaus npau taws txaus chim siab kawg nkaus li thiab. Yog yus me tub me nyuam tiag tiag na, yog yus roj yus ntshav xeeb nkaus ua li cas es ho siv lub niag siab tsis zoo li ntawd rau yus thiab. Ces tsim nyog hais tias muab nws tua kiag pov tseg tuag nto rau thaum ntawd es lub siab thiaj li zoo xwb. Es nej cov phooj cov ywg sawv daws nej ho qee lub sij hawm los nrog kuv peb sib koom mloog ua ke, saib qhov teeb meem ntawm no nws ho tshwm sim yog vim ua li cas tiag yog. Ntawm no ces yog ib tug tshuaj ntsuab coj los kho cov kab mob xws li uas yog tias peb mob kem roj ntsha. Tus kab mob kem roj ntsha ntawm no ces yog tias leej twg mob lawm no ces yuav nruj ntawm uas peb lub plab mog ntawd, yuav twv los rau ntawm uas peb lub plab laug ntawd. Peb lub plab yuav ua tej caj tej caj es koj zaws ces nws yuav dhia nroog cuag li uas dab tsi dhia hauv tuaj. Yog tias koj muab zuaj lossis tias muab zaws tag rau lawm no ces ib chim ces nws kuj hais tias xoob lawm thiab. Tab sis ib tsam kaj ntug no ces nws rov qab mob lossis tias nruj ua li uas qub. Tus kab mob ntawm no yog tias peb mob ntev los lawm no ces yuav ua tsis taug txiv lossis tias ua tsis taug niam. Cov poj niam yog tias tau tus kab mob no lawm no ces yuav tsis nyiam txiv neej, yuav ua rau peb qhuav qhuav cev. Ho yog tias cov txiv neej no ces yuav ua tsis taug txiv ib yam li uas nyab laj hais tias peb yếu sinh lý lossis hais tias peb yuav nrog tsis tau poj niam. Tus kab mob ntawm no yog tias koj coj mus kuaj lossis tias koj coj mus tsom nyob rau hauv tsev kho mob tej ces kws kho mob lawv tsis pom lossis tias lawv tsis paub hais tias yog koj mob li cas. Lawv tsuas tias koj mob ncauj plab lossis tias koj mob hnyuv tej ua li ntawd xwb. Tus kab mob ntawm no yog tias peb mob ntev tuaj lawm ces yuav ua rau peb muaj ntshav siab ntshav qeg lossis tias peb caum yaum peb tej tes tej taw, ib yam li uas peb tej roj ntsha nws mus tsis yeej txeem, peb yuav peb tej roj ntsha es yuav ua rau peb tus neeg peb qhov qaug zog lossis hais tias peb qhov qaug ncis lees ua rau peb qhov muag daj ntuag. Yog tias peb cov ua niam ua txiv cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws, yog tias peb leej twg ho tau tus kab mob ua li uas kuv hais los saud lawm, es nej kuj mus kho ntau ntau tus kws lossis hais tias nej kuj coj mus kho ntau ntau rau hauv uas txhua txhua lub tsev kho mob lawm. Es yog tias tsis zoo no los nej tsis txhob tias ua siab deb es nej ho hu tuaj rau kuv tus xuv maiv lossis hais tias tus Facebook uas nyob rau hauv qab no. Ces raws ua li uas hais no ces tsev neeg ntawd ces nyob rov qab mus rau ntawm uas lub nroog Vim Foob ntawd. Ces tus leej txiv ces nws kuj yog ib tug txiv uas nws tsab xeeb ua noj ua haus thiab tus txiv ces kuj mus ua hauj lwm nyob rau ntawm uas ib lub koom tis. Ces yog li ntawd ces tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd no ces ho yug tau tib tug niag tub twm zeej ko xwb. Ces ib tug niag tub twm zeej ces nws coj lub niag siab twm zeej thiab no mas. Ces thaum uas nws tseem me no ces nws kuj yog ib tug tub noog noog lus thiab. Ces raws ua li uas tham na ces tus leej niam ntawd tuag no ces tus me nyuam tub ko ntshai nyuam qhuav muaj ua li uas 5 lub xyoos ntawd xwb. Ces tus niag txiv ko tu tu tus me nyuam ko los ntshai tau muaj ua li uas 3 lub xyoos rov rau tom qab. Ces tus txiv ko ho mus tham tau tus niag niam yau ntawd no ces mus yuav tus niam yau ntawd los. Ces nkawd kuj muaj ob tug me nyuam thiab no tab sis nws lawb los sis tias tau los ces nws cia li tuag lawm thiab ces nkawd cia tsis yug lawm. Li no ces tus txiv ko pheej xij mus ua hauj lwm ces tus niag tub ko nrog tus leej niam nyob thaum uas nws muaj ua li uas 8 lub xyoo ntawd los loj hlob li. Ces tus niag niam ko ces kuj yog tias ib tug niam uas tsab xeeb rau lub vaj lub tsev thiab kuj hlub hlub tus niag me nyuam tub ko thiab. Hais tej thaum yog tias tus txiv los es sawv daws nyob rau hauv tsev no ces nws ho mus pw rau nws ib qho. Uas yog tias tus txiv ntawd nws mus es nws pw rau nram uas koom ti lawm no ces tus niag tub ko txawm cia li nrog leej niam pw ua li ntawd los xwb. Li no ces los rau tom qab ntawd ces tus niag tub ko mus kawm ntawv. Ces raws li uas hais no ces thaum uas nws pib coob mus kawm uas lab yim lab cuaj hnyo hnyo ntawd ib yam li uas kawm qaib ob yuav tag ntawd. Ces tus niag leej niam ko mus yuav khaub ncaws los pheej xij yuav kom uas hle khaub ncaws los sis tias hloov khaub ncaws rau tus leej niam saib. Ua li ntawd ces muaj ib zaug no ces tus leej niam mus yuav tau cov niag xi lib los sis tias cov niag ris luv luv ntawd coj los rau tus niag tub ko hnav. No ces tus leej niam txawm cia li pheej xij mus saib cov khaub ncaws ntawd thiab. Tsis tag li ntawd los pheej xij yuav kom ua tig rau tus leej niam ntsia. Li ntawd no ces tus niag leej niam txawm cia li mus xuas tau qhov khoom no ces tus leej niam txawm cia li pheej xij yuav kom uas nyob twj ywm rau tus leej niam xuas. Thiab tsis tag li ntawd los raws ua li uas tus niag tub ko hais rau tub ceev xwm ces thaum uas nws tseem me me quav mas tus leej niam xuas tsheej mov ua li ntawd xwb. Ces yog li no ces thaum uas loj hlob me ntsis ntawd ces tus tub nws ho pw nwg lawm. Tab sis yuav khaub ncaws los ua li uas hais ntawd no ces txawm cia li pheej xij xuas. No ces tus tub ntawd tsis kam thiab no tab sis tus niag leej niam hais tias, Ab yab, kuv tub txeev xuas li lawm, es tsis ua cas, xuas me ntsis xwb. Hais ua li no no ces tus tub txawm cia li nyob twj ywm rau tus niag leej niam xuas. Ces yog li ntawd ces tus leej niam muab xuas xuas ces nws muaj ntsis tawv tawv ces tus leej niam txawm cia li muab loj coj los saib. Ces tus leej niam hais tias, Ua li cas es nyuam qhuav tseem me me quav xwb los twb tuaj ob peb kaj me nyuam plaub lawm? Tus leej niam hais ua li no no ces tus tub ko cia li loob tsuag nws cov khaub ncaws rau ces nws cia li khiav mus ua si lawm. Li no ces txawm yib ua li ntawd lawm. Ces raws ua li uas tus tub ntawd hais rau tub ceev xwm no ces los rau tom qab no ces tus tub ntawd kuj ntshai tsam ib chim ces ua ntau zaug ua li ntawd ces ho tau qhov tsis zoo thiab. Ces tus tub ko twb yuav hais qhia rau tus leej txiv no tab sis tus tub ko ho tsis hais. Ces thaum uas nws kawm yuav tag uas qaib cuaj ntawd no ces nws cia li mus tham tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv uas lub tsev kawm ntawd. Ces pheej xij thauj tus hluas nkauj ntawd mus los thiab tej thaum ces nkawd cia li mus ua si. Ces los rau tom qab ntawd no ces nkawd txawm cia li pheej xij nyav tim los sis tias pheej xij tsom ruab. Ib yam ua li uas mus da dej ces koj txawm cia li hle khaub ncaws es tsom ruab ib yam li uas kuais video xa rau kuv ho kuv los ib yam nkaus ua li ntawd thiab. Li no ces muaj ib zaug ces nws cia li khiav mus ua si lawm. Ces tus leej niam ntawd qhib tus niag me nyuam tub ko lub xov tooj coj los saib. No ces muab saib rau hauv uas cov Messenger no ces ua li cas es txawm cia li pom cov niag duab liab qab ntawd ntau ntau no. Ces tus poj niam ko cia li muab ces xem los sis tias muab nkwm rau hauv uas nws tsaa kav nyees. Li ntawd ces los tau ob peb hnub rov rau tom qab no ces ntshai tus leej niam ko ntshai xav tham tus me nyuam tub ko thiab no ces nws txawm cia li hais rau tus me nyuam tub ko hais tias, Kuv twb pom koj li dab tsi tag lawm, ib zaug no ces koj txhob zais lawm. Txawm hais ua li no rau tus me nyuam tub ko no ces tus me nyuam tub ko ua plhu fav hlo ces nws hais tias, Es koj pom dab tsi? No ces txawm cia li qhib tus meej tus pem los sis tias qhib kiag hov ntawm uas nws lub xov tooj coj los rau tus me nyuam tub saib. No ces tus me nyuam tub ko txawm cia li chim thiab nws hais tias, Ua li cas es kuv lub xov tooj na, kuv twb tsis muaj cuab kav yuav qhib rau leej twg saib, ua li cas es koj txawm cia li siv mus muab qhib saib lawm thiab? Ces cem ua li no rau tus leej niam no ces tus leej niam hais tias, Koj yog kuv tus tub los mas es tej niag no xwb es nim ua cas los cas. Es thaum uas kuv los koj tseem me me quav ces kuv twb txeev pom lawm thiab, tsis tas li ntawd los kuv twb txeev xuas lawm es tsis ua cas. Txawm hais ua li no rau tus tub ko no ces tus tub ko txawm cia li ntshai xav txaj muag thiab tsis tas li ntawd los txawm ua rau nws tsis zoo siab no ces nws txawm cia li mus ua kum sab, nws cia li mus ua rog ua rig ces nws cia li tsis kawm ntawv. Ces los rau tom qab ntawd ces tus txiv nug no ces tus tub ko hais tias tsis ua cas, nws tsis xav kawm lawm es nws tsis kawm lawm. No ces mus thim ua rog ua rig tag lawb cuaj xwb ces cia li mus ua kum sab. Ces tus tub ko twb mus ua hauj lwm rau ntawm uas ib lub koom tis nyob tsis deb tsis ze ko thiab no. Tab sis tus leej txiv hais tias tseem me me quav ces tsis txhob tias mus ua lawm es rov qab los nyob rau hauv tsev. Tsis yog hais tias tus txiv nim yuav ua tsis tau rau noj, ho tus txiv ua tau rau noj thiab. Tsis tas li ntawd los tus txiv khwv khwv es dab tsi los twb muaj, tsheb los nim yuav txhua nrho ib leeg ib lub, ua khaub ncaws tej los yuav tej niag pawg es twb tsis ntshaw luag ib daim coj los hnav, tsis ntshaw luag ib diav coj los noj, es tsis txhob tias mus ua li ntawd lawm. Hais ua li no rau tus tub no ces tus tub ntawd txawm cia li rov qab los nyob rau hauv tsev thiab. Ces yog li ntawd ces los nyob tau ib lub xyoos no, ces tus txiv ntawd nws cem cem thiab no ces ho rhuav rov qab mus thim lab kaum. Ces yog li no ces thaum ntawd ces nws twb nce hlo ua li uas 16 lub xyoo ntawd lawm ces nws mam li rhuav mus kawm lab kaum. Li ntawd ces los rau tom qab no ces nws mus kawm ntawv. Ces tus niag leej niam ko ces ntshai txawm cia li xav xav tham tus tub ko ua ciaj ua tuag. Ces tej hmo ces pheej xij nyav tis thiab pheej xij hu kom uas tus tub mus, es tus leej niam hais. Ces tus tub hais tias kuv loj loj lawm es koj tsis txhob tes ua li ko. Ua li ntawd ces los rau tom qab no ces nws kuj cia li lawm thiab no. Tab sis muaj ib zaug no ces nkawd ob niam tub mus ua liaj. Ces raws li uas hais no ces lawv muaj ib cov liaj nyob tsis deb tsis ze rau ntawd thiab ces mus ua liaj los ces tus tub ntawd nws ib ce ces lo av tag, ces yuav nkag rau tim huv uas lub tsev uas da dej no ces tus leej niam hais tias ntxuav koj tej tes tej taw ntawm ko, tsuas kom uas cov niag av tej es mus tag rau es mam li nkag rau hauv. Uas yog koj txawm cia li tuam meej tuam pem li koj nkag mus rau hauv ces ib yam li uas cov niag av mus khub tag rau hauv ces nim ntxuav nyuab nyuab. Hais ua li no rau tus tub no, ces tus tub txawm cia li hliv tsuag tsuag nws tej khaub ncaws ntev, ces nws hnav lub niag tog ris uas luv luv lub niag khiab ntawd xwb. Ces yog li ntawd ces tus leej niam txawm cia li mus hais tias koj tej niag no es nim lo av no ces txawm cia li mus nqa dej coj los ntov tus me nyuam tub ntawd, ces txawm cia li mus ua txuj ntxuav hov ntawm uas tej pob tw ntawd rau ntawm uas tej puab tais tej, hais tias lo lo av li ces cia kuv ntov rau es mam li mus ntxuav nyob rau hauv lub tsev da dej. Li ntawd ces ntxuav ntxuav mus txog rau ntawm ob ceg ces cia li mus xuas tus me nyuam tub ntawd qhov khoom. Ces tus me nyuam tub ntawd txawm cia li khiav ua li ntawd mus rau tim hauv uas lub niag tsev da dej. Ces tus poj niam ko cia li raws qab kiag mus ces ob leeg sib npaj lub niag qhov rooj ces tus tub tuaj sab hauv, ho tus niag leej niam ko tuaj sab nraud. Ces tus leej niam hais tias tsis txaj muag mas ib zaug no es koj twb tsis tau loj luaj twg thiab. Tsis tag li ntawd los twb tsis yog tias kuv tsis pom, ho kuv twb pom pom lawm, ces tsis ua cas. Hais ua li no no ces tus niag tub ko kov tsis yeej thiab ib yam li uas tus niag leej niam ko los ntshai ua tawv tawv rau thiab ces tus tub ko cia li tso txhib niag qhov rooj. Ces tus leej niam ko cia li mus sua zog tus niag tub ko qhov khoom ces ib yam ua li uas txawm cia li mus muab lub niag ris ko nqus tsuag tsuag rau kom lub ris ntawd xaub no ces pom tus me nyuam tub ntawd qhov khoom cuab lug no ces tus niag leej niam ko cia li hais tias, ub, cas es lub xyoo uas tag los ntawd kuv xuas thaum uas kuv muab khaub ncaws rau koj hloov ntawd, nws nyuam qhuav pib cob tuaj ob peb txoj nyuag plaub xwb ua cas es ib zaug no es cov plaub ntev ntev thiab khoom loj loj lawm. Hais ua li no rau tus niag tub no ces tus niag tub hais tias, es kuv loj raws noob nyoog mus ces tej no haj tsis loj xwb mos es nim yuav me ua li uas qub thiab los. Hais ua li no no ces tus niag leej niam ko ces yog ib tug niag xuab xuab xu siab tsawv thiab ces nws txawm cia li hais tias, es yog li kuv thov nug koj na, es koj tus hluas nkauj neb es neb puas tau mus ua dab tsi li? Hais li no no ces tus me nyuam tub ntawd tsis teb ces tus me nyuam tub tias, ua cas es yuav mus nug cov niag lus tsis zoo mloog ua li ko no ces tus leej niam hais tias, txhob tes xav hais tias kuv tsis paub no, kuv paub tag lawm. Es nws niam cuj nws tej niag eem los nws niam cuj nws tej niag paus tej niag mis tej nkwm tuaj rau koj, ho koj es niam cuj koj tej niag qau tej niag noob qau tej, tej thaum mas koj cia li mus hlob qau rau tus niag hluas nkauj ntawd saib li. Hais ua li no rau tus me nyuam tub ko no ces tus me nyuam tub ko txawm cia li muab tus poj niam los sis tias tus niag leej niam ko thawb ntuj thawb teb rau sab nraud. Ces nws txawm cia li kaw nkaus lub qhov rooj lawm ces nws da dej tag. Ces nws tawm los rau sab nraud no ces tus poj niam ko ua tau mov. Ces nkawd noj mov no ces tus me nyuam tub ko noj tsuag tsuag mov ces nws cia li mus pw rau hauv uas nws fooj lawm. Ces tus poj niam ko ua hauj lwm tag ces tus poj niam ko cia li nkag mus nrog tus me nyuam tub pw ces niam dag hais tias, kuv niam tsis tau luag li es kuv los nrog koj pw no ces tus me nyuam tub ko tsis kam. No ces tus me nyuam tub ko hais tias, kuv loj loj lawm es koj mus pw koj. No ces txawm cia li mus khawm liag tus me nyuam tub ko lub ruav ces hais tias, wb ib txwm pw ua ke xwb, es koj nim nrog kuv pw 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 es koj nyuam qhuav pib cob cai tau ob nyuag xyoo no xwb tsis ua cas. No ces mus pw ces txawm cia li lij teg nreeg rau hauv uas tus tub ntawd ob ceg no ces txawm cia li yuav kom uas tus tub ntawd mus ua niam txiv nrog nws li xwb no ces nws tsis kam. Ces nws hais tias, koj twb yog kuv niam lawm, es tshuav kuv txiv tseem nreg nreeg rau ntawd thiab es koj mus ua li ko koj tsis paub xav li los ua cas? No ces tus niam leej niam ko hais tias koj thiab kuv wb xwb, yog koj tsis qhia kuv tsis hais ces niam yuav muaj leej twg paub los cas. No ces li hais kiag hais tias ib tug me nyuam tub es nyuam qhuav loj hlob xwb ces koj muab koj lub niag paum coj mus cuab lug rau ntawd ces luag haj tsis ua xwb. Ces tus me nyuam tub ko txawm cia li ua no, ces raws li uas hais, ces pw tag zauv los yuav kom ua pw zauv. Ces tsis paub tias xyov tes pw pes tsawg zaus li lawm ces pw tag ces tus niag poj niam ko mam li sawv mus pw rau hauv uas nws lub txaj. Li ntawd ces los rau tom qab no ces xav ua thaum twg los kom uas tus me nyuam tub ntawd mus ua. Thiab tsis tas li ntawd los tus leej txiv ces nyob tsev tsawg tsawg thiab xwb ces nkawd ua nruab hnub hmo ntuj ua li ntawd los. Ua li no ces los rau tom qab ntawd ces ntshe nkawd muaj ntsis ua ua heev thiab muaj ntsis txawv txawv thiab ces ntshe tus txiv txawm cia li muab nyas siab twb ywm. Ces tus txiv kuj tau hais rau tus tub hais tias yus loj loj lawm, es tsis yog hais tias niam nkaus yog niam yau xwb es yus yuav ua li cas los yus ho xyuam xim ib me ntsis. Ib yam li uas yus tej khaub ncaws tej es yuav ntxhua los yus ntxhua yus lawm. Ib tug tub es loj loj ua li ntawd ces ib yam li uas yus tej ris luv tej ntawd, ces yus ho muaj qhov phem qhov tsis zoo thiab es yus yuav ua dab tsi los yus kuj yuav tau xyuam xim. Hais ua li no rau tus tub no ces tus tub hais tias kuv twb tsis tau ua cas li, es khaub ncaws tej los kuv sim ntxhua kuv thiab xwb. Hais li no rau tus leej txiv no ces txawm yib li ntawd lawm. Ces nkawd cia li sib tham heev ciaj heev tuaj los rau tom qab no ces thaum uas nws mus kawm ua lab 11 ntawd ces nws twb nce ua li uas 18 lub xyoo ntawd lawm. Ces yog li no ces nws kuj tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv uas lub cuag ntawd thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj nrog tus tub ntawd los ob peb zaug rau hauv uas lawv tsev. Ces los txog ces ib yam li uas tus niag poj niam ko ces nws xu xu siab thiab ces los txog ntua mas txo hlo tej hnab ntawd. Ces txawm cia li mus khawm tus me nyuam ko qhov qwb los sis hais tias txawm cia li mus nyob zoo nkaus ua li uas ib tug niag poj niam tsis paub txaj muag. Ces kuj ua rau tus hluas nkauj ntawd xu siab thiab ces tus hluas nkauj ntawd kuj tau hais rau tus tub ntawd hais tias, li cas es koj niam yuav mus xu siab tag npaum ua luaj li? Koj es tsuas yog hais tias yog ib tug me nyuam tub twb tsis yog nws yug na. Es yog nws yug nkaus los ib zaug no koj loj loj lawm, es yuav tsis tag hais tias koj los txog ntua es nws yuav khaws pes nkaus koj tej khoom tej, es nws yuav mus tshawb cuag li dab tsi hauv thiab. Tsis tag ua li ntawd los txawm cia li los khawm nkaus koj tej qhov qwb tej cuag li uas yog ib tug me nyuam me me quav. Hais ua li no rau tus niag tub ntawd no ces tus tub ntawd hais tias, kuv niam ces ib txwm ua li ntawd xwb tsis ua cas, kov kaj ua swm lawm ces tsis ua cas. No ces tus me nyuam hluas nkauj ntawd hais tias, yog nej xwb ho yog peb ces peb tsis yuav ua li ntawd. Yus loj loj lawm, es yus yuav tau xyuam xim rau saum uas yus tus kheej thiab tsis ua li ntawd txaj muag rau luag teb luag chaw. Tus me nyuam ntxhais ntawd hais ua li no rau tus tub ntawd no ces nkawd txawm cia li yib li ntawd, nkawd cia li tsis sib tham lawm. Ces los rau tom qab no ces tus tub ntawd kuj tau hais rau tus leej niam hais tias txij ua li uas no mus ces yog tias muaj nws cov phooj ywg tuaj, ces tsis txhob tes ua yam ua li uas ib tug niam tsis paub tab cai. Ua li ntawd ces nws yog ib tug poj niam laus es nws zoo ua, thiab ib yam li uas nkawd ob niam tub es nkawd ua swm ua li ntawd lawm ces tsis luaj twg. Tab sis yog luag tus uas sab nraud tuaj es luag tsis tau ua rua los sis tias luag tsis tau pom ib zaug, ces luag xu xu siab rau yus thiab, qhov ntawd ces kuj tsis rua twg tab sis nws tsis zoo ntsia. Hais ua li no rau tus leej niam no ces tus leej niam hais tias, me tub, ntshai luag nim ntshaw ntshaw txoj niag kev hlub ntawm uas yus, ntshai luag twb tsis tau os. Twb yog tias wb sib sib hlub es kuv thiaj li ua li ntawd rau koj xwb. Luag lwm tus tog luag tsis ua li ntawd los twb yog tias luag tsis sib hlub. Ib cov niag niam tub nkaus los sawv tseeg los ces sib cav sib ceg ua nruj muag qeeg xwb. Hais ua li no rau tus niam tub ntawd thiab no ces txawm yib li ntawd lawm. Ces los rau tom qab no ces nkawd sib tham swm swm thiab ces tus leej niam ntawd txawm cia li pheej xij ntxiag hais tias yog hnub twg es tus txiv tuag lawm no ces nkawd mus nyob rau ib qhov deb deb, es nkawd thiaj li zoo ua nkauj ua nraug los sis tias nkawd thiaj li tau sib yuav. Uas yog tias nyob rau ntawm lub zos ntawd thiab ces ntshe nkawd yuav tsis tau ua nkauj ua nraug ntxiv lawm, vim rau qhov hais tias ntawd los niam pog txiv yawg kuj nyob, ua ib qho los tej kwv tej tij nyob tsis deb tsis ze rau ntawd thiab ces yog thaum uas lawv paub ces yuav tsis muaj ntsej tsis muaj muag. Hais ua li no rau tus tub ntawd no ces tus tub ntawd hais tias kuv yuav tsis ncaim ntawm uas kuv txiv mus, phem thiab zoo los kuv txiv yog tus uas yug kuv thiab kuv txiv yog tus uas tu kuv loj hlob, ces kuv yuav tsis ncaim kuv txiv mus no ces tus niag poj niam ko hais tias kuv tsuas yog lam hais ua li ntawd mas, es yog tias koj txiv nyob li ntawd txog rau thaum uas laus los tau, uas yog tias koj txiv tuag ua ntej lawm no los koj thiab kuv wb mus nyob rau uas lwm qhov. Hais ua li ntawd rau tus niag tub ko no ces los tau ib ncuav rov rau tom qab, ces nws muaj ib thaj av nyob muaj ntsis deb rau ntawm uas cheeb tsam ntawd no ces nws mus muab thaj av ntawd muag tau muaj ua li uas 500 txhiab nyiaj. Ua ces nws coj cov nyiaj ntawd coj los qhia tus me nyuam tub ntawd hais tias kuv muag kuv thaj av lawm, Es tau npaum ua li no nyiaj lawm, es yog hais tias lwm hnub es yog tias muaj ua li cas no ces wb coj cov nyiaj ntawm no coj mus xauv tsev nyob, es wb ua tau ib yig lawm. Txawm hais ua li no rau tus tub ko no ces ntshai tus niam tub ko los ntshaw qhov nyiaj ntawd thiab nws txiv los mus ua ua hauj lwm ib tiam, los ntshe ua qhov no coj mus txhaws qhov tod thiab xwb ua li ntawd ces ntshai tsis pom ib lub nyiaj ntau li ntawd. Ces yog li no ces kuj yuav tau ib lub tsheb zoo coj los rau tus niam tub ko caij thiab. Pheej xij muab nyiaj heev heev rau tus tub ko ces tus tub ko txawm cia li ib yam li uas xib rau tus niam poj niam ko nkaus nkaus lawm xwb ho tsis xib rau tus txiv. Li ntawd ces los rau tom qab thaum uas tus niam tub ko kawm tag uas lab 12 es nws pib coj mus thim uas lab 12 ntawd, ces tus niam poj niam ko txawm cia li hais tag zaj tag zog hais tias, ib zaug no koj twb loj loj lawm, koj twb yuav muaj ua li uas 19 lub xyoos lawm. Yog tias koj thim tag no ces koj mus kawm nyob rau uas lwm qhov no ces kuv yuav raws koj mus. Ho yog tias koj tsis mus lawm es koj yuav nyob rau hauv tsev thiab no ces ntshe wb yuav tau siv siab dua lawm, siv tswv yim dua lawm. Ho tsis ua li ntawd es yog tias ua ntev mus thiab ces ntshe yuav tsis tau ib qhov zoo. Thaum uas koj txiv paub lawm no ces ntshe wb yuav mag qws los sis tias mag muab hlais muab tua li xwb. Hais ua li no rau tus tub no ces tus tub hais tias, kuv tub hais tias txhob tes ua li ntawd, los koj nim cuag li uas qhov niag ntawd yog ib pluag tshais ib pluag mov es tsis tau noj ces yuav tuag. Hais li no rau tus niam leej niam ne ces tus leej niam hais tias, kuj yog ua li ntawd thiab, tab sis kuv nim nco nco koj lub cev thiab. Tsis tag li ntawd los nej cov me nyuam tub hluas uas nyuam qhuav loj hlob, es nej nrog yus pw mas zoo nkaus ua li uas nim kaj siab nris li. Ho cov niag laus nrog yus pw ces nim tsw los tsw ntxhiab, thiab tsis tag li ntawd los lawv nim twb tsis muaj zog, es lawv tsuas yog hais tias mus ob nyuag xoom xwb ces twb tag lawm. Nws mus hais ib tug niag muaj plhus ntsuav ua li no rau tus tub ntawd. Ces tus tub ntawd hais tias, kuv yog ib tug hluas, tab sis koj muab kuv lub cev ntawm no zaws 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 es ib zaug no ces kuv lub niag cev ntawm no twb muas mev zoo nkaus ua li uas kaj niag zaub lawm xwb. Hais ua li no ne ces tus niag poj niam ko nim luag ua ib tug niag hawb pob zaws rau tus niag tub ko thiab no na. Li ntawd ces los tau ib ncua rov rau tom qab no, ces tus niag poj niam ko tsis paub tias xyov tim muab tus dab tsi rau tus niag tub ko noj ces tus poj niam ko txib ncab los mus ncab ho txib nkhaus los mus nkhaus thiab, kom ua mus pw ntxov los pw ntxov, kom ua pw lig los pw lig, kom ua mus ua si los mam li mus, ho kom ua nyob twj ywm rau hauv tsev los nyob twj ywm cuag li uas tus neeg ruam tsis paub xav dab tsi li lawm. Li ntawd ces los rau tom qab no ces nws mus thim tag uas lab 12 ces tus txiv hais tias, koj mus kawm uas daim hauj los sis hais tias koj mus kawm hauj lwm, es yus thiaj li pab tau rau yus lub neej mus rau tom ntej, ho yog tias yus tsis kawm ces tsuas yog tias ua liaj ua teb los sis hais tias yus tsuas yog mus ua qhev xwb. Hais li no no ces tus tub ntawd hais tias, yuav yog niam kam thiab niam tsis kam ces ntshai kuv tsis mus lawm. No ces tus leej txiv hais tias, ua li cas es yuav tsis kam na? Es yus mus kawm ces yus tsuas kawm tau rau yus tus kheej xwb, es sub nim yuav yog kawm rau luag es luag kam koj mam li mus kawm tau los cas? Tus leej txiv hais ua li no rau tus niam tub ko no ces los rau tom qab no ces muaj ib zaug ces tus txiv muaj ntsis tsis tshua khaj ces tus txiv los ces tus txiv pw rau hauv tsev lawm. Ces hnub ntawd ces nws tsis mus ua hauj lwm thiab ces nws pw rau hauv tsev. Ces tus niam tub ko mus ua hauj lwm los no ces sov sov thiab no ces nws cia li mus da dej. Ces raws ua li uas tham no ces lub qhov rais qheb lug thiab ces tus leej txiv xauj hov ntawm uas lub qhov rais ntawd mus rau nram uas lub tsev da dej. No ces ua li cas es tus niam tub mus nkag rau hauv uas lub tsev da dej lawm no ces tus niam poj niam txawm cia li khiav nrog mus thiab no ces txawm cia li mus khob khob lub qhov rooj. Ces thaum ntawd ces ntshe twb yog hais tias lub ntuj tsis kheev thiab los xyov yog ua cas, yog tias thaum ntawd yog nkawd ob leeg nkag rau hauv ces ntshe tus txiv ko twb mus muab tua los ntshe twb muaj lawm thiab. Tab sis thaum ntawd ces txhawb tsis txhim los nws lub niam xov tooj txawm cia li nrov thiab ne ces nws txawm cia li mloog xov tooj ces nws cia li los rov qab rau pem tsev no lawm. Li ntawd ces los ces tus txiv nug hais tias, koj mus ua tus dab tsi? Tus me nyuam nyuam qhuav nkag kiag rau hauv es koj twb siv mus khob khob lub qhov rooj lawm thiab, es koj mus ua dab tsi? Ces tus leej niam hais tias, kuv yuav mus muab khaub ncaws hauv coj ntxhua xwb, es kuv hais tub hais tias tub da dej tag ces tub muab cov khaub ncaws los es kuv yuav coj mus ntxhua. Hais li no ces tus txiv hais tias, koj txhob txwm los yog koj dig muag los yog tias koj tsis muaj qhov muag pom, es tus me nyuam nyuam qhuav nkag kiag rau hauv na, es koj twb siv mus khob qhov rooj li ko lawm es ib yam li uas Nyab Laj cem lo lus tias vô duyên ua luaj no yog. Hais ua li no rau tus poj niam no ces tus poj niam txawm rub lug, tus poj niam tsis hais ua cas lawm. Ces los rau tom qab no ces ntshai tus txiv ntawd los pheej xij muab xam tej qhov tsis zoo thiab no ces tus txiv pheej xij cem tus poj niam ntawd lo puav. Li no no ces tus poj niam thiab tus txiv nkawd muaj muaj teeb meem no ces muaj ib zaug ces tus txiv ko mus haus cawv los, ces nws muaj ntsis qaug cawv tswm tsawv thiab no ces tus poj niam cia li tsis kam nrog tus txiv ntawd pw, nws yuav mus pw rau tom uas lub txaj qhuav no ces tus txiv tsis kam. Ces yog li ntawd ces nkawd muaj muaj teeb meem no ces tus txiv cia li muab tus poj niam ko ntaus, ces tus poj niam ko cia li khiav mus pw rau tom uas tsev so los sis tias nyag nkim lawm. No ces tus poj niam mus rau tod no ces tus poj niam hu xov tooj rov qab los rau tus tub no ces tus tub txawm cia li khaws nkaus nws lub tsheb caij raws tus poj niam ntawd qab mus thiab. Ces nkawd ob niam tub mus pw rau tom uas lub tsev so ntawd ib hmos kaj ntug no ces kaj ntug hnub rov rau tom qab. Ces tus txiv tsis tau sawv no ces tus niam tub los ua ntej hauv tus poj niam ces tus txiv sawv tus txiv twb mus ua hauj lwm lawm ces nws mam li los. Li ntawd ces txij li uas thaum ntawd los no ces tus txiv txawm cia li muab nyas siab loj loj lawm. Ces tus txiv cem cem rau tus tub hais tias kuv twb hais tag lawm es yus yuav ua dab tsi los yuav tau xyuam xim thiab, tus ntawd tsis yog niam yug kiag es koj txawm cia li yuav cuag li uas yog ob niam txiv ua li ko es tej thaum ces tau ib qhov tsis zoo. Tus leej txiv cem cem ob peb suab ua li no rau tus me nyuam tub no ces ntshai ua rau tus me nyuam tub ko txawm cia li caw caub caw cos rau tus txiv thiab no ces los rau tom qab ces nkawd ob niam tub txawm cia li sab laj hais tias tus txiv paub lawm, ib zaug no yog tias tsis muab tus txiv xyuas ua ntej ces ntshe nkawd lub niag koob ntawd thaum twg yog tias tus txiv paub los sis tias thaum twg es yog tias tus txiv nteg tau ces ntshe nkawd yuav puag li xwb. Hais ua li no no ces los rau tom qab no ces tus leej niam hais tias es yog li yuav muab tua los yuav muab lom los yuav ua cas no ces tus tub hais tias tsis paub thiab, yog nws txiv thiab es nws tsis muaj cuab kav yuav nqeg tes. Hais ua li ntawd no ces txawm yij ua li ntawd lawm ces tus niag tub ko ntshe nws chim chim siab thiab ib yam li uas tus niag poj niam ko pheej xij haub tag zaj tag zog hais tias muab tua xwb no ces ntshe nws tsis muaj peev xwm yuav tua tau. Ces nws txawm cia li khiav mus kum sab tau ntshe muaj ua li uas ib lub hlis ntawd. Ces tus poj niam ko hu ciaj hu tuag hais tias yog tsis los ces yuav muab tus txiv ntawd tua li lawm. Es yog tias thaum twg hnov hais tias moo tuag lawm no ces los txog ces tus leej txiv ces twb npau ntshav rhawv lawm. Txawm cia li hem tus tub ua li no thiab no ces tus tub ko mam li los. Ces tog tsis taug tus tub ko los txog ntua ces twb yuav maj mus xuas tus tub ko qhov khoom lawm thiab no na. Ces yog li ntawd ces los tau ib ncua rov rau tom qab ces ntshe rov qab mus kom ua lwm tus ua rab rau thiab los ua cas no ces tus niag tub ko txawm cia li mloog mloog tus poj niam ko hais kawg nkaus. Ces kom ua ncab los ncab ho kom ua sawv los sawv, kom ua pw los pw, pom kom ua ntxeev li cas los muaj ua li ntawd xwb no los mas. Ces yog li no ces los tau ib ncua rov rau tom qab no ces nkawd cia li sab laj tau ib qhov ruaj ruaj lawm no ces tus niag poj niam ko cia li mus yuav tau ib pob kuab los nas coj los rau tus tub ko. Ces tus tub ko los yog ib tug neeg tsis tshua quav ntsej hauj lwm thiab no ces ntshe tus niag poj niam ko twb xav hais tias hmo no ces ntshe yuav qoog hauj lwm lawm no tab sis tus niag tub ko txawm cia li coj pob niag kuab los nas ko coj los tso rau saum uas tus txiv lub rooj ua hauj lwm. No ces hmo ntawd tus txiv mus ua hauj lwm los no ces tus txiv los muab pob niag tshuaj ko saib saib no ces yog pob niag kuab los nas. Ces tus txiv ko nug hais tias ua li cas es ho tso ib pob niag kuab los nas rau saum uas kuv lub rooj no. No ces tus leej niam niam rag hais tias ntshe yog tus tub mus yuav coj los los nas xwb. Hais li no no ces nug tus tub no ces tus tub hais tias yog niam yau mus yuav coj los rau kuv thiab. Li ntawd no ces tus leej txiv txawm cia li cem cem ob niag niam tub ntawd no ces tus leej txiv coj pob niag kuab ko coj mus pov tseg lawm. Ces nkawd paub ntsoov hais tias ntshe tus leej txiv ntawd paub lawm thiab ib zaug no ces yog tias muab ua es xyuav lawm ces ntshe yuav ua tsis tau lawm thiab no ces nkawd cia li rov qab tuav tswv yim dua. Li ntawd ces tus niag poj niam ko hais tias thaum twg es los no ces nkawd cia li xyuas ua ntej lawm xwb. Li ntawd no ces hmo ntawd no ces los txog tsev no ces muaj ntsis sov sov thiab no ces tus leej niam mus ua mov ho tus niag tub ko mus da dej ua ntej. Ces da dej tag no ces nws los zaum rau ntawm ua daim iav ces nws pheej xij tsom nws sab tsom nws sab. Li ntawd ces tus leej txiv mus da dej lawm no ces nws ib yam li uas twb npaj tau tej niag khoom ntawd coj los tso pawg lug rau hauv ntawm uas ib sab tog tsev ntawd lawm. Ces tus txiv txawm cia li mus nkag rau nram hauv uas lub tsev da dej lawm. No ces tus niag tub ko txawm cia li khaws ib tog niag qws mus nyob rau ntawm uas lub qhov rooj ib sab ntawd. Ces raws li uas hais no ces thaum ntawd ces tsaus ntuj lawm thiab ces tus txiv ces tua diam hauv uas lub tsev da dej ko ces nws mam li tawm los. Ces tus niag tub ko tib qws tus txiv no ces ua li cas es tsis raug tus txiv, ho txawm cia li raug tus txiv sab niag npab no. Ces raws li uas hais no ces nws kuj npaj tau ib rab niag riam puam tob thiab no ces nws cia li khaws nkaus rab niag riam puam tob ntawd tib nkaug tus txiv no ces tsis raug tus txiv thiab txawm cia li nplij kiag hov ntawm uas ib sab tav ntawd hlais hlo ib qhov nqaij ntawd rau tom uas nws phab tav ntawd. Ces rov qab tib riam no ces tus txiv txhais tes txawm cia li tu nrho no ces tus txiv cia li hu ceev ceev ua ib tug niag suab ces ntuav rhawv. Ces nws cia li khiav ob peb sav ua ntshav ces tshau lawg hov ntawm rau tod muaj ua li uas 10 ntau rag ntawd no ces muaj ib lub niag pag dej. Ces tus txiv ko txawm cia li nrov plog rau hauv uas lub niag pag dej ko ces tus niag tub ko tseem khaws cov niag nkaig nyob rau ntawm uas ib sab lub niag qhov dej ntawd nrus plig plig plog plog raws tus niag txiv qab thiab no tab sis thaum ntawd ces tsaus ntuj tsaus teb nti thiab ces tus niag tub ko tsis pom kev ntaus tus txiv lawm. Ntawm no ces tus txiv ko mus rau hauv lub pas dej ko no ces nws mam li tsis tuag. Li ntawd no ces tus txiv tawm mus rau sab tid no ces tus txiv kuj ntshai tias tsam ib chim ces ho mus nyob sab tid zov thiab. No ces raws li uas hais no ces tus txiv kuj mus ploj ntev ntev rau hauv uas lub paj ntawd ntshai muaj li uas 30 fub ntawd, ces ntshai tshuav yog tias tshwm nws lub plhu twb ywm xwb no ces raws li uas hais no ces tus niag tub ko muab tus txiv tua es tus txiv qw ua li ntawd ces ua rau nws ceeb thiab ces nws cia li nkag rov qab los rau hauv tsev ces nws cia li kaw nkaus qhov rooj lawm. Ces tus niag poj niam cia li caum qab liag los thiab ces nkawd cia li sab laj hais tias ib zaug no ces tua tsis tau tus txiv ces saib yuav ua cas lawm. Li ntawd ces tus txiv nyob ntev ntev ces tsis pom ob niag tawm tuaj li thiab ces tus txiv mam li tawm los. Ces tus txiv mam li khiav ntawd mus cawm siav rau tom uas cov tib neeg nyob tsis deb tsis ze rau ntawm uas lawv cheeb tsam ntawd. Ces tam sim ntawd ces lawv mam li coj tus txiv ntawd mus kawb kev nyob rau hauv uas tsev kho mob. Ua mam li hais mus rau uas niam pog thiab txiv yawg lawv no ces lawv mam li tshaj mus rau tub ceev xwm no. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces ob niag niam tub ko ces nyiag tub khiav nyiag lawm thiab. Tus niag poj niam no ces nws txawm cia li khiav tam sim ntawd ces nws cia li yij li ntawd khiav mus deb deb rau uas ib lub teem dua lawm. Ho tus niag tub ko ces nws tsis muaj nyiaj thiab ces ntshai tus niam muab tau me ntsis nyiaj rau tus niag tub ko thiab no ces nws txawm cia li khiav mus ces nws yog ib tug niag tub hluas thiab ces nws mus nyob rau nram nroog Hà Nội. Ces nws mus nyob tau ib kiab rau nrad no, ces coj tus txiv mus ces lawv muab txhais tes ntawd txiav pov tseg lawm. Ces tus txiv ntawd ua ntawv mus foob hais tias yog ntes tau qhov twg ces muab tus tub ntawd tua pov tseg li lawm xwb. Ua li no no ces tub ceev xwm lawv nrhiav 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 tau ob peb hnub no ces lawv kuj mus ntes tau nyob rau ntawm uas nroog Hà Nội ntawd, coj tus niag tub ko los rau lub txim. Ces thaum uas ntes tau tus tub ntawd no ces tsis paub tias xyov tes tus niag niam yau ko khiav rau twg lawm thiab. Ua li ntawd no ces lawv coj los rau lub txim no ces tus niag tub ko mam li hais qhia tag ib puas tsav puas yam ua li uas kuv twb muab tham ua ntej ntawd rau tub ceev xwm. No ces thaum uas tus txiv paub txog rau ntawm uas qhov teeb meem ntawd no ces ua rau tus txiv npau npau tawg ces tus txiv kuj thov cov kwv tij lawv sau ob peb tsab ntawv mus foob hais tias muab tus niag tub ko tua pov tseg xwb tsis txhob tes tso tawm rov qab los li lawm. Tus niag tub ko yog ib tug niag neeg siab dub siab txia ntshav es nws yog tus txiv nkaus, es nws niam tu loj hlob es thaum uas nws niam tuag ces tseem me me quav, es niam tu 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 loj hlob es tso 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 mus kawm los sis hais tias muab tej nyiaj tej xoov tag rau nws lub niag taub hau ntawd los tseem ua tej qhov tsis zoo ua li ntawd rau yus thiab ces muab tua pov tseg li lawm xwb. Tus txiv kuj ua ntawv mus foob ob peb zaug ua li no rau tub ceev xwm thiab no tab sis ntawd ces tsuas yog tias nyob rau ntawm uas teb chaws lawm xwb ho yuav kom uas yus tua ces yus tua tsis tau lawm. Ua li no ces twb los rau tom qab ntawd muaj ntsis ntev ntev tsawm tsawv lawm, ces tub ceev xwm lawv mam li tsis nav tus poj niam ntawd no ces lawv mam li ntes tau tus poj niam ntawd puag nram qab teb coj los rau lub txim nyob rau pem toj siab no thiab. Li no ces kuj yog tias ib qhov teeb meem uas txaus txaus rheb siab los sis tias txaus txaus ntshaus siab tsis tshua zoo nkauj thiab. Li hais kiag hais tias peb puas xeeb mus yuav luag tej txiv lawm ces txawm tias luag tej tub yuav zoo nraug npaum li cas thiab txawm tias yus yuav nyiam luag lub cev npaum li cas los koj yuav tau ua twj ywm lawm xwb. Yog tias koj nyiam tag npaum luag ntawd ces koj muaj nyiaj ces koj mus rau tom tsev so ces koj mus pw rau tod, koj mus nrhab rau tod ces cov me nyuam tub hluas uas lawv ua txiv ntiav ntawd ces lawv tuaj nrog koj pw ces zoo koj siab npaum twg thiab mas koj tseem mus tham los sis tias koj tseem mus haub luag tej me nyuam tub hauv tsev thiab ces yog tias tus niag poj niam zoo ua li koj ces ntxim nyog tias muab tua pov tseg es thiaj li tag lawm xwb. Li no ces los rau tom qab ntawd muaj ntsis ntev tsawm tsawv lawm, ces tub ceev xwm lawv kuj muab nkawd niam tub ntawd coj mus rau lub txim los sis tias coj mus xwm av. Ces lawv kuj muab tus poj niam ntawd coj mus ua lub txim tuag los sis tias tug coos thees ho tus tub ko ces yuav mus ua li uas 15 lub xyoos, vim rau qhov hais tias ib qho los mus tham tus leej niam ho ib qho los tseem muab tus leej txiv tua ua li ntawd thiab ces nws yuav mus nyob 15 lub xyoos rau hauv uas tsev txhaum no na. Li no ces li hais kiag tias ib zaug no es nws twb muaj li 20 lub xyoo lawm, ces nws rov qab los ces nws twb yuav nto ua li uas 40 lub xyoo thiab. Tsis tas li ntawd los nws yog ib tug niag tub zoo li ko ces ntxim nyog hais tias tuag es tsis txhob tes los tsev los sis tias tsis txhob tes rov qab los ib zaug ntxiv li lawm. Txawm tias yuav tawm los ua lub neej rau uas ntiaj teb no los yog ib tug niag neeg uas tsis tsim txiaj thiab yog ib tug niag neeg uas tseem tua leej txiv thiab ces yuav yog ib qhov niag uas coj los ua ib txoj niag kev tsis zoo nkauj los rau ntawm uas tej kwv tej tij, tej neej tej tsa thiab yog. Uas tus niag poj niam ko los ntxim nyog tias muab nws tua kiag tam sim ntawd li lawm tsis txhob tias nim yuav muab kaw tuag. Lam hais tias muab kaw tuag xwb tab sis xyoo puav tom ntej no ces yog tias nws tsis tuag ces kuj yuav muab nws tso rov qab los ua li ntawd thiab mas. Li ntawd ces kuj yog tias ib qhov teeb meem uas siab siab kawg nkaus los rau saum uas cov txiv tsev li thiab. Cov poj niam uas niaj hnub nim no ces lawv nyiam ua li cas los lawv ua li xwb os. Hais kiag hais tias peb Hmoob los kuj muaj cov poj niam uas tua txiv neej lawm, ua mab sua lawv los kuj muaj cov poj niam uas tua txiv neej thiab. Peb Hmoob ces cov uas tham tus tub no ces kuj tsis tau muaj, ho cov uas tham tus ntxhais no ces kuj muaj muaj lawm thiab ua li ntawd. Es vam thiab cia siab hais tias peb cov ua niam ua txiv, cov kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws peb mloog tag lawm los kuj yuav lom zem xauv npo thiab ho khaws tej qhov uas zoo khaws coj mus ua tej txoj kev xyaum los rau saum uas peb txhua leej txhua tus sawv daws yom. Peb sib ncaim li no mus es mam li rov qab los sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.